Malawi Brief. Takulandirani ku programu ya Hot Current pa Times Television imene mwazina lero akambira nako za nkhani ya misonkho kuti ikuyenda bwanji komanso anthu amene aopseza kuti akasumira boma pambuyo kuti adaulula mayina awo kuti sadapereke ngongole. Takhalani pomwepo. Lero? Nalima panganika. Moto mangu yamba kukolera mwene mundu weka. Atwate tedowa? Mfumu. Ena ndasonga nali ula. Mwasunga ya? Anali alitumba. Atsabola. Tsabola bino. Mwamwana tsabola muno? Ndasuka tsabola muno. Eti? Izona. Ndugwiza nana. Eti ande manga pamene. Kuti olo even ife tikazachoka. Izona. Kwa ife zachoka pano. Anthu azikonzekera kuti ife sikuti atizachoka pano. Pasabwera tiyana tinaso. Sipena sitinaoneki pano pa kuchaya aso kwambiri. Chifukwa ndimene nakonzedwera program iyi. So sikuti ifeyo timabwera pano khanga kuti ifeyo ndi kutamika kuti nzeru kwambiri chisomo chomwe tili nacho ndicho kuti timatha kumuyang'ana munthu maso nkumuza zoona kaya akalira kwawo akalire kaya akalira kwawo akalire koma kumuyang'ana maso nkumuza kuti izizi mulakwitsa izizi tazionapo akapanga memupangiramo amakatha udyo musabwereze script yake ndiyo mweyi ingosintha marketers koma chikalata chimenechi chimene mwanyamulachi mukapanga chonchi makagwapo anthu ena sakuuza ndi chifukwa kudya khobirirano ndaziti chaya koma muvulala mubwera mai kudiso litatopa simene muchita pasi at least chisomo chimene chocho tili nacho afumu so timabwera pano molimba mtima chifukwa lipo ina atu amafuna mayankhula zinthu koma adathawa pala ntho ina akamana miza anthu ngati ngolimba mtima koma adathawa manankhulia kutali iyali bwerani zona moto kumauyandikira uzitentha kumene so tizibwera nziko momuna aliyese amene akuzita chifukwa ife timakatuzitu anthu atu akuziwa atha kutidikira panjapa ezona metili mu studio ya kuti MC ngati kubisa ngati atha kutiyembekezera panjapa asogoleri kuti chita kuti makofi kuti opseza so wina ali kunja kubisala ine shut up so tibwere muno tiziuzana zoona titayang'anizana chonchi osamadalira kuti chifukwa sitimuziwa kuti muli kutiko chanjani no let's come here talk to each other bwino ndiyambire pamene mugwirizana nawo bwanji andivuza mwayi Ife ndi anthu amene chichewa china matakadziwotche. Anyamata amene wabwera ngati ngumbi kukula kusanduka makechulu. Kumasankha kuti tulutsa nganga kapena tulutsa ngumbi. Ndeife. Simati guest bishop tafumuka. Jeri munaona kuti awawande akamuna amene amatuka ngati ngumbi. Pere. Cholinga chake nchakuti basi kenako akasanduka makekana. Atisankha chotulutsa osaopa kunena chilungamo makeka ngate inu ndifeyo. Tisamaope kuuzana zoona because china chimene chati chidwetsa I want to conquer with Wanda kunena kuti yes ineyo ndimakonda pamenepa pakuti anthu amafuna kuti poti awa ndiye ngabwino ngathu akamalakwitsa ndiye kuti there is no right way to do a wrong thing. Chinthu chimene akulakwitsacho ngati akulakwitsani munthu woti kaya ndi ndani awuzidwe chilungamo ngati MCP analakwitsa tinadzudzula ndi a DPP alowa tadzudzulenso ngati akupanga zolakwika tinene which must come usati yayi chancha mangodana ndi MCP no it's not a question oti makaka ake ndantundwa nyimene kunena kumaso banda pano munachuka ineyo kunena kuti ndi amene munapangitsa DPP kuti tuluke mboma that time 2020 kuti munachuka ndiye pana kuti mwachuka kuti ndi amene mwapangitsa congress kuti tituke mboma ati fenalo kuthandizira koma chinkhani yake ndi yakuti chilungamo ya olopata kwera chipani chinadza nenanso fa munthu wa chilungamo amadana ndi anthu oyipa ndimanena kuti panopa DPP ambiri akutamikatu chifukwa sanayambe kupanga timablanda tawo ndi ali busy kugwira MCP akayamba nawonso kunyula tawo ife tili tcheru kuyang'ana zona tili tcheru ndipo kuyang'ana ndipo tichita kunena mwayambaso kuzondoka it's not who is doing it komano can we for once love this country and stop izomangutenga kuba kudani akulaku zikuilili tingatukukemene makela ineyo ndimapereka chitsanzo cha I was privileged kupita ku China ndi dziko limene lidali losauka komatu amfumu inonso mapitanso ku China katundu wa dziko zona
and ife program imwe tinapitayo nkakatiuza kuti kodi adathana bwanji ndi umphawi. It was a special program that they were telling us kumene mapita nayo kuti they decided ngati dziko ujani amandiuza lecture kunena kuti ife mdziko muno tida voluntarily popanda kukakamizidwa anthu amakapereka ndalama Misonkho kuti mutonjezere misonkho. So ndi mati dula chifatu funa kuthana ndi umphawi. Tufuna kuthana ndi umphawi. Yes. Ndiye kaya munthu amakhala mphiri boma limapititsira kumene kumpaka sewu madzi akumwa internet. Yes. Pali ponsepo afumu. Yes. Kodi nisumudapite? Asinapita. Akupite. Nkhani yopita ku China siyo kambirana. Aya. Ina adandiuza Saudi ndinakulota ndimupita ku Dubai kuholi ndina iwe pita ku Dubai. Yeah. So the point imene ndifuna onena ndiye kuti ani makhaso zimenezo. The point imene ndifuna onena ndiye kuti ngati dziko we can decide kuti tili tukule dziko. It's a decision. Tikozanso kuchita decide kuti tilipasule. It's a decision. Kuba kumene kuchitika kumpasula dziko. Banda point imene mukunenayo ndiyo kufunika kunena kuti ukamaona diso usamasange omenya. Ya nakudulani. Ndibati pomenya ana iyo manena kuti ndikumenya uyu ndikumenya wanzangayo wanga lisamenye. Koma tsopano anthu aja akadzakula uyu mamenyayo ndamene amakhala mbanja labwino. Say that again. Ndikuti ilipo nthawi ife Malawi timasankha mwaitsanzo MCP tainena taidzudzula DPP foti mwina tikezako ndi munthu tisankha kuti olata lakwitsa sachule ndende mati kutsogolo kuno mwanawe adzativuta. Zona akatsapita kubanja apa 16 September 2030 mwana uyuyu akakandikophika sima ndi afunika umamuuzanso kuti monga tidakwapulira iwenso apa chifukwa munthu amene umamkonda baibo madamu ndi munthu amulunga amamkonda amamutsutsula. Ine ndimafuna nditsimikize pano kuti ngati padzioneka zolakwika ineyo ndendasanga kuti ndidzudzula nawo pamene ngati palibe cholakwika anthu asandikakamiza kuti bwanji simukunena iyayi no munthu sumanena munthu amene sanalakwitsa zinthu zikuyenda bwinobwino pali zinthu zabwino tiyamikire koma amene papochoka tizibwera ndithu kumafotokoza kuti ayayi munakabaza measures munafotokoza kuti mufuna kuteri nanga zikuchitikazi chifukwa nthawi zina anthu akoza ngosankha kuti papa pali kuti tisamayende ndikusankha kuti asapite pa media koma ndikubandula ulendo. Abandula maulendo kumbuyo munthu akoza kukunena kuti musalembe pina paliponse koma ndibanduka ndifuna ndipite kuti anthu asachifo mukalemba nyamata jakaona kuti ndinali kwakuti ituluka sinangani kodi wina atu I don't know ngati ndinu manena kuti akuti maofisini akamapanga zinthu amanena kuti koma anyamata ahoti kalenti akangoimva imeneyi. Yes. Ndine ningakuza mundinu kumukanena. Yes. Ndipo adandisina khutu anthu ena ache kuti akukambirana ngani yawo ndamana kuti koma izi tikuchita basi asawo okay zo tikuchita basi akazimva anthu amene ezona ajama yaife so sikuzitamandira sikuzikweza mu mtengo kumano munthu ngati umazinena kuti ndiwe mbusa ukafika pamene anthu akamba nkhani zopusa anthu azisiya. Zona anthu amapitiza kuyankhula zopusa it shows that they don't recognize. Kodi tikadzudzula ndi adzikwiya aya mfumu adziti chita chipongwe koma akachita chipongwecho akakwiya amakathabe imene tikwakuzilamu. So ife we get samakhanga ni mwana woti simamkwapula akangopika sima panopa banja latha amakulu akandonunga limata limatatu zindalama zambiri mbiri nkhani zathu zindalama zambiri mbiri zaukwati banja latha pasakupika sima uyu mmenyayo pano ali kubanja akhala bwinobwino so tikamalekerera awa adzavutika tsiku lina. Ine ndibati mawu amene tinayankhula ndi abale awo aja sikuti poti akhala iwowa asita ngati pali cholakwika mawu amene ife tikoza kokhala chenosa yankhula koma mawu amene ajawo adzawatsa. MCP sitidaide ndipo akamakhala samaone ngati kuti anjaiko ndi ankhwenda viwi ndiye auchenawa ambuye bishop iyayi ndipo ine mudziwa abale anga ndipo ine sabatata ndimanena kunena kuti sungatenge mfumu president kukasangalalira kuti tabwereka ndalama. That was wrong. DPP atachita sochoncho ndizolakwika atachita chotitine naso kuti nzolakwika. Yes. Fatima Dana ndi zimene akuchitazo osati anthu mpaka ma site meeting popanda kutsutsana kuti akuluakulu tuchita. Kodi meeting imo sipangakhale wina mmodzi
kaya ku TPP kaya sipangakhale wina mmodzi kunena kuti akuluakulu tuchitazi ndichowere sizabwinoyi banda pamene anthu akugawana ndalama olo munthu utakhala wanzeru suna anthu achasakhala nzeru mchifukwa tikunena kuti akuwauza kuti musayende anthu aja kuyenda tipata kuti akuti tikayenda timapindula so olomo usikuti anthu aja amakhala kuti masadi meeting amazuni tikuononga ndalama amazuni zina nzopanda kuti ngati pali phindu limene akulandira matiyanti aja amakhala kwati olo wanzeru amaoneka opanda nzeru suna anthu aja opanda nzeru koma amadziwa ndithu ungwiro integrity amadziwa ndithu anthu ochepa kuti atha kutsutsa pamene afuna ukasusa afuna kususa nawe ifa msuzi amfumu ambiri amaukonda msuzi kuti uzidya yosipa ija imavuta kumesa paka kansuzi kaja mfumu anthu amasekerera uzaonolo kamwana kakhanda kaja kamakhala bias kunyama kuti kanaphunzira kuti nyama ndiyokoma so anthu akamadya zinthu zokoma mfumu ndi anthu ochepa amene amanena kuti ya zimene zizakula kuti kulakwa anthu akudya akhala muchigulu akugana ndalama winake chikumbumtima chinchini ta kuti kumakula zimene tikupanga zinthu koma watu amatha zimene tikunenazo awatu amatha zimene tikunenazo amatha unena kuti ayizizi ayi ngakhale nosani mukudya pano ine ndikutokapo nde ungwirowo yeah so we must have integrity and say this is wrong anthu amene atika pa maudindo sadatike kuti zipanga zimene tikuchita tamfumu nkhani yathu yoyamba austerity measures mukuyimvetsa bwino ndiyo chabwino kuyambira pa 6 November tidagwirizana mmene amapangaso mid-term budget kuti akuluakulu tusakaza kwambiri ndalama ndetiyeni tiyike mfundo zimenezi zitithandiza kuti samasakaze ndalama yochepa imene tili nayo ngati dziko ndetidawuzana kuti pamene anthu akufuna kupita maulendo akunja azikatenga clearance kwa chief secretary maulendo ofunikira okhaokha osangoti vuvuvuvuvu kukonda ndege munthu kuchita kudabwa kuti zovala makampasira kuyapo idalipo nthawi amfumu ndipo ife taziona mdziko momwe muno azimayi amakaperekera machekete ku airport kungolumikiza uzangofika muzidziwa zimene ambuye bishop muzidziwa kwa basi number 2 padalenedwaso panopa kuti pamene even nduna zofuna kuyenda mdziko momunomo ziziyenda kamodzi pamwezi usangoti ukumwapita kuti mukatani inuyo ntchito yanu sifunika kuti muzingoyendayenda procurement tidanena kuti tizigula katundu ekhaya amene tikumfunisisa recruitment tidanena kuti tiyimisakaye there is a suspension ya recruitment except for my essential services amene tikuyena kuti ukukuti kuyena kukhala ndi anthu zonsezi ndi zina mwa zinthu zimene tidakhazikisa ncholinga chonena kuti kandalama kochepa kamene tumakapezaka tumakachita phwando anthu a mulungu tendi zikasungako kuti tisamakangobwereka zinthu pamene tikhoza kusungako ndalama nde zimene zozo a Cliff Yunda amene ndi a secretary of the treasury adalemba chikalata chimene chimapita kwa ma controlling officers kunena kuti zimene tidagwirizana pa 6 November zija they are still in force because sitinachitebe achieve zimene tikufuna tipange. The projection is tikamapanga 7 ndalama yathu pokutha chakachi fiscal year imene ikamazatha chaka cha mawa mu March tizakhala titaseva 158 billion kwacha. Na kazi mene muyankhulira pezeka kuti ma cluster committee akumana ndi anthu amene akachita justify ma budget awo chanchani a PS aku OPC administration akukumana ndi cluster inayi kumene Aujeni Alfred Nterera. Okay. Alfred Nterera. Prince Alfred. Sorry, a Prince. Prince. I beg your pardon. Mundu mangamo mabwera Nteremuka ndi sokonisa. Yes. A Prince Nterera. Amapempha kumene koko kuti pazina zimene tufuna tigule galimoto za nduna ndi ma PS kuti zimene zozigulesedwa atukwina. Of course it's not a priority, but the fact that you're bringing it before the committee then itimve bwanji nkhani kuti mbali nayi tikugwirizana kuti tiseve ndalama, but somehow there is also kauje ka edge kaja kuti yakulapo anthu ati agulire begalimoto kuti zimagamoto za boxes chazidagulidwa pompano zili kuti zidagula zimagamoto zima boxes zima box range rover zima land cruiser zimene makwera anthu. Okay, chabweza isilipo zapita kuti kuti tikamabweresa nduna za nyuwani zizonse tizigulira ujeni galimoto za nyuwani ma PS. So it's a concern kuti when we are saying kuti tufuna kusunga ndalama aliyese azimva so ajiunda kuti tisagule zinthu. Yes. Anterera kwa kuti mutipatse mema makumana ndako miti akuti ka 5 billion bwanji tigule ku galimoto za maujeni koma sipiri yoli chayi
yeah ngakhale sali zoti is our list of our budget, but it is there ngatayika apo apana ndiye kuti akathamangira imene. yes so akuibweresa ngati by the way By the way. Tisaibwerese, we can't even think about it. We can't even talk about it because we shouldn't. Tibwereka na magalimoto amene alipowa akufikira chuma chathu chitamba kuyenda bwino ndenkani metu kunena wina aliyense atengepo gawo ulide ena mpaka sacrifice mafuel awa kwapasa 30% ya mafuel amene akulandira. Now can we all be speaking one way, one language? Tisamabwerese so something that is kuti mesa kuti ichi. This is conflicting in what we are trying to do here. Nde nkani ya Austerity ndi yambe choncho mwina. Ino mwimvetsa bwanji munthu wa mulungu ambuye bishop chimwemwe chafumuka amazing gather mwapitaso baso malikuja aina sindiyangira chabwino. Austerity measures ndi abwino kwambiri ndi maganizo abwino kwambiri amakhala abwino powafotokoza koma ndanena kale kunena kwambiri akudza kunena kuti kodi anthu ura akamane kuti muchepetse pamakhala kuti anthu aja samachepetsa zinthuzo kutanthauza kuti ngati samachepetsa anthuwo koma kuthekera kochepetsa kuti ali nako amapindula ndi zinthu zija poyamba tinayamba chaka chinaije musapite kunyanja mamini mkhozo mabanga ku Capitol Hill zinachitika mwina mwezi umodzi kenako paduka onena wonse nakamazira ali kusalima konkoso tuna bale kodi nyanja kulilo kwebwe salimaso abale yeah so zopetsa chisoni tikonza kuti kuti ayi tigwire apa komanso wina akubwera kuti akoma ndimakhalensa kuti spirituality ndanena kati mwanena kale kuti ngananena kuti ndimakhalensa ndigule that's a spirituality chifukwa chimene spirituality soma chiyankhula yeah chimene spirituality anakangokhala pe koma ngana kuchiyankhula bodza it's a spirituality funso ndilakuti ndulazibwa nazobwera chani ndani ndaonapo ndaenda msewulo wose ndimazungulira chikonse sinaone kugamba ndandunerafu sinaone kuti pena paka kuti maika masamba kuti MG acha mutande ara yaonongeka pale makaniko ngati simaonongeka ndabwino bwino why can't we wait for 2 years 3 years tikazikike pasakhale njoti poti awa ndi awa ndiye basi ndiye kuti amene atikhoza kuti haya akuvutika kodi anthu wanu ndionera kuti nduna zakoma zikhoza kusindidwa lero na president kuti message chocho a president ako sina nduna musadandaule mwina wacho tsamawa zona don't worry about them ngana kukwera gari moto agency yawo ndiyo bwereka kodi munthu gari moto bwereka mpano ngako kodi kuti munthu sinthu bwereka munthu pasi yapo no ndiyo bwereka gari moto amene mazuya nduna so ndimafuna ndango dusina kukumene koma measures ajawo pafunika diso labwino and diso limeneli lisakhale kuboma konko likufunika amabungwe ifeyo tiliyangane chifukwa pali kuchenjera kwina kumene kuchitike kumene kukuchitika kumene tikhoza mati haya afinya pena pake kwapofinya pajapo pajananena paja alipo wina wake ndithu wauza anyamata kuti guys osalemba pa Facebook musalembe koma kodi amene aja analemba kuti ndaenda sakalipira akalipira ife taona nthawi imene jakwa lichana sabwere ndege kumati ife timandi amafota bishop pepani ndili kunja tsone ndimwenda tsotayati achief secretary kuti munthu asaye koma munthu ndili kunja mwanyamuka litanda nyamuka zulo abwana nango ndi mthamanga mwathamanga muli kumaganga muli kunja sije kunja kukaka mwathamanga nda bwana kama mwathamanga ndi ndani ndiye kunja kumene so pafunika ife tikhale maso tiziona tikaiona kuti iyo petu mbetera zuti imakhala kuti imene ngati yandipeza ku Nsanje yaenda imene ngati yandipeza ku Phalombe yaenda imene ndiye kuti ngati yaenda katatu sije kwenda kukauka kumene ndiye kwenda kukauka so ndakonda maonena kuti tonse chifukwa tikoza kunena zona kuti anthu amene wawa azathuwa alikale pabwino amakhala pabwino ifeyo ndi amene dziko tikulimanga ndi misonkho ija tikuyamikira ija tikuyimanga ndife ndi awawa anakadekha kaye kunena kuti hayi abwana chifukwa tinezona president athu ineyo mundisankha ndivomereza kuti akuoneka kuti abwera serious kuti amange mabauti a president iwo ndiye panafuna kuyambira kuntunda ako kwa IPM tonse ndine ndiwakutchali chikomwe ndidziwa kuti a president afuna zinthu zitheke koma ngati tingasirepo sizingatheke munthu osauka usamakonde zinthu zikulu Maria munthu osauka usamakonde zinthu zikulu nanga wali chigamo chachikulu ndosauka iwo kuti sosauka iwo sosauka mwana mulungu ino mungoona chigalimo tokaje pale zambiri but on a serious note sometimes paliza munthu inkumuchayi kandida
yana kairu munthu amene mwanena kuti munthu osauka usamakonde zikuluzikulu ndeti kuti osauka wina tinaye mumunthu ndakukana munthu uyu kuti sosauka ndikugwiza naye ndimakhala kusajika height inosomazo makawira sajika height kuti munthu simunthu wamba mfumu ndi bishop so pani azija kuti even title ya bishop title za abasada anthu kuti ndi mabishop izona ngakhale munthu ndi chali chandu 5 izona ndine bishop iwe ndi asha osamachita munthu muchali chimo muli mandu 5 hati ndine bishop no title yako umapitirizani ukukutangodutsa tisatayita nguthawa ukukuzasanjika heights izo chiyani zopanda phiri zazi manena zimenezo ino manena kuti awa sinanga osauka ndiyani mafuna wanda mafuna ndikokoza maneno kodi munthu ukakhala kuti ulibe ndiwo ndiye ungamafuna ukakule chapo zimene tikunenazotu zimene timapanga ifeyo mdziko muno zimene tikunenazo kuti ifeyo mmene tilika nsinkhu kathuka tika ikonomi kathuka tende zikwera makolo lawa izona koma ufuna kuti gamoto yogulidwa ndi Misonkho ufuna chigamoto ukakhalamo kamunthu yanga imene yamwe ambayo ndi yanga koma yokulidwa yes Misonkho ya Malawi yomweyo yochepa yokuti tikanatha kupangira zinthu zina timakonda we love big okay so pafuta mpati pakati pa Cliff ndi Aujen pasakhale ma exceptions ya ite ndimve zolinga zimene tinabwezera ma austerity measures kuyambira pa 6 November chifukwa akunena ndithu mu kalata imene alembera kuma controlling officers kuti chifukwa achiunda ndiyamphamvu kuti zinthu zimene timalimbana nazo zija sitinakwanilitsa anthu a mulunguyi ndeti dalesana kuti abwereza atu mene awo kodawanga mphini yobwereza etu uzopita kunjazi azichita kusaina ndi asaidi Dr. Saida azichekenira kuti uyida upita kunja usangozizi osango kakwera ndege ati yansaka emergency if anthu akafuna kudumpha ma procedures ama emergency iya pangobwera ka emergency you cannot just be having emergencies no then we are defeating the purpose of what we are trying to achieve tikunenaso kuti zogulagulazi including magalimoto sitikugula kaye padakali pano pamene tili nawo atizigwirikana omwewa ndabwino akuyenda maona mazithuzi zathu cabinet cabinet kunali cabinet meeting hasabera magalimoto so kama zopuma aliyese ayima kusokoloka galimoto yake mwaona chimecho chauje chimecho ndicho cha bwana Mukito amaya wandani kuna na Abaloyi mwajua cha box chija awa matanga chao so chopuma chikunguyo awa ndi Aujen anzatu achipungu chao so cha box kuli cha box chabweza ndi chipungu chabweza ndi box ndi bene box manene There's my box cruisers. Tunaweza kutenda zetu. Okay. Awa ana feature na also boxes we. Imene nyinji the box. But the point is ngati zimama kwela ma commissioners zicha. Chabwino zanyuwani. Ndiye akakhala kuti asankha ma commissioner ena basi ichi tabangaso kati. Amanyamula. Kudama commissioner amanyamula. Makomishana amanyamula chabwino so nkhani yake ndi makomishana amanyamula tisamakonde zinthu zikulu zomwe sitingazikwanitse izona ngati tingadye chitete closest to nyama tendije nyama kuti ya ine nimafuna kuti basi kalulu basi no ine ndikugwirizana nayo ma austerity measures ndofunika kwambiri ndipo achiunda anena mumve mwamphamvu tayamikire tatiye ndipitirize zimene zija ndiye kuti kutheka kuti alipo wena sakuzisatira yetu amafuna kubwera nditi maujeni kuti ngata wapita ma exceptions anangopita atu yayi anda kubuya kuti kuli mphamvu sina amene apati mafuna tipempe nanga iwo azipembera okanga no sa upempe kwera iwo saka ndiye opo ndi mwina iwo ndi ABS so mwina poti akufuna za ma PS koma kwambiri sanga angodzoka kapemba alipo wina kuti maiona yanga kuti maiona yanga sanga angodzuka moto kupemba so tinakadzuka Malawi anena mwa wandaonera bwino kwambiri kuti chabwino munthu ukulimbikira weko kuli machimanga chako olota kula chotani chokhanga tichindeke no problem koma ndalama ndi Misonkho yathu ije timadwa ku play ita ndi ndalama zathu zimene zita ndimaona ngati kuti ujeni uyu ndimawerenga I could be wrong koma nawerenga pena pake kuti wina amchotsa ntchito chifukwa choti adapita kunja sada tsanzike ku farm I think the farm is not soon sada tsanzika anamuletsa kuti usapite ndio anapita ndinaiona mene I think ya sports something to do with sports anapita na kumpira kuti mafinals kuti ndiye panafunika zitsanzo za mphamvu mkhulako kwembo amfumu ndi mwangula nziko munomo chimwe chimativuta kwa tilibe zitsanzo zabwino
nchifukwa chake anthu amapisirira wina akatenga 10 pini amakavesera kuna kuti du wina amakatenga 100 wina 2 million asaidi Dr. Saidi wina amchole nacho chikwapa changa kuti wina ake kukalonga amuyimitsa nduna inapita katatu ndauza kuti musaende galimoto isiyeni mumene kolola mubwera bwanji chifukwa inu mmene amuyende kamodzi pamwezi inu ndeli muona ulendo mmene wachifolo nde galimoto muisiye konko muona kuti mubwera bwanji kuchoka mmene we need to polo kuti wina wakwera ndege wapita kwa Addis Ababa wapita kwa bwanji umene koko Asaidi asakudzika mkubuza ati ase passport yako takhansula kuno awere ona urupanga bwanji ndi Malawi nakakatimba siziwa kuti uli munthu wina sunupanga zosewera ifa zosisitanazi nchifukwa chake anthu wina amakayiponyera kukuya famaona ati palibe chimachitika amangobwera achina ujeni achina chafumuka achina banda amangobwera mimi chaungulankhula palibe chimachitika anthu amaphwekesa mfumu nde wina wake amayenera kuti akhale chitsanzo kuti anthu akati mwamona uyu amaisa zida nde wapsa manja nzoona tafumu tichite break koma tisadapite ku break mukupuma mokhanga muli mawu ndimakudziwa minapumira akhanga nabanika apisho bali mawu kwambiri tiyeta kondena president anthu anakhulupirira kwambiri president ndipo ine ndimadziwa timakhala m'midzi anthu anakhulupirira kwambiri president kwambiri anthu amene akugwira ntchito akuathandiza ntchito tiyeta kondena president tisata kunena zina ife tikupanga zina ndikulakwa chifukwa zimenezi kutsogolo kuno idzidzi zosabatsi paja chosapa adachikulunga m'masamba dzimadzabwerera 2 years kuti tipite kuchisankho munthu amachangamuka masungwe kuti ayambe kukonza ichi ino ndi nthawi yabwino achiunda ndi mata athokoze kwambiri kuti moto awu yatsawu si wabwino kwambiri ndipo ifenso tathandizira maso athu magolopo chonchi uyang'anitsitsa kuti pamene papochokapo ine nkuyimbira ndifoni kuti inenso ndaona mwina nesimbwera sina ngati mlendo kuti mlendo amakakamiza kuti amubwera asiya nokubanika ine nnatorali mawu ine semwaona akuchaya amba puma anali mawu koma tigwirizane kunena kuti kukhala nduna kukhala principal secretary kukhala director kandi deputy director mboma ndi utumiki chabe ndi wantchito chabe yes so sunga mafune kuti iweyo misonkho ya Malawi yo imene amalawi kodi amalawi tinakhala kuti timafusa kuti msonkho makoma popereka mmene manene yangatazatha ku China kuti amachita kukapempha kuti dulaniso wina ataona zipatso zimene msonkho amalawi ambiri kuti mafuso kuti munga atakupasani mpata kuti muzikapereka nokha even peija mungakapereke kwa malawi mumve zimenakuze. Now with that in mind, who are you to be abusing ndalama ngati manager yo kuti amayipereka ina kulira misonkho katikati ndi boma katikati ndi boma mwene kutenga kuti akula katikati mapira chino ndine mkutenga hafu katikati ndi boma muno kuti katikati afubu munthu iwe 30 days kutipula mwezi katikati ndi boma ife tikafuna nkhula siti yang'ananso kuti pali ndani chilungamo yes chiziwawa chibonyedwe basi chimawawa anthu ena anasiya kuti yankhula pano it's okay mwinimo wasayi pamawu mwinimo sayi pamawu olazimba zondu akanena kuti mowa watha nyamukani mudzipita okuona choncho amakuza ndati watha iwe kunyamukozipita ndakuona mwinimo sayi pamawu amakuza ndikulaku watha Aya chona nujeni watha mowa iwe nyamuka udzipita sayi pamawu ayi mwinimo wasayi pamawu papa ni mama papa ndatwali wakumela umeta samala kwambiri omwinimo sayi pamawu ayi muno wasayi pamawu akakuza ndikuti watha basi tikucheka pala ose ndaona utatu ayi koma kusaliko ndiona magireta ndati watha wakazi wa mwinimo sayi pamawu mdziko muno muli nkhani ya mamega farm sikutha sabata naikamba imene yes anthu anakabwereka ngongole anapatsidwa ndalama mamiliyoni
ndalama zambiri zotolo kwapatsa bishop wa azotsama chalichi zindalama ndiye bwezani ndalamazi hayi apa mposamba apa mpotani ndiye ku parliament anangona kuti let's shame them tingalule basi tingalule ndana ingalula kumene kuja under the privileges za parliament fa kumene kuja ku parliament kuli mafulu awa nyumba ya malamulo akhoza tsuka mkama amene angatsukire palibe ulunga ndikire ku court ya oloparopa pakuti kalipa titausuka mkama amene tingapangire zikakubowa ni ambisani yanu kuti kaliti yabe yathuki timapanga betu kangira zona that's what ngati yakubowa kayambitsa yako iyi timapanga chonje ndiyakayambisa so samati atati wayambisa ndeka khale unani nakasama amene amafuta zilusa iye amsapanga chonje muzipanga chonje asamabwere ndani pangani yanu iyi timapanga chonje so ku parliament ningotsindika kuli ndikachidwe kake iwo kasuku panga parliament yako nkhani njomwe iyi mukoleka mkwiyo kwambiri osatuluza zoyankhula haya fumu anthu amene wasabayankhula chifana kuswali ndi mavuto iyayi panga yako iweyo zipanga mbere kufunira iweyo panga yako ngati hoti current yakuipira panga yako uzipanga mbere kufunira iweyo tione ngati anthu akuonere tikankhula pano pali wina ampatsa kabando kali ka 2000 angonena banda alibe chilichonse amene akupatsa kabandoko upange kuholi current yako oloingonera anthu akuonere olokandama kamene kutukwanirako ingogula bando uonere umve tikuze konzero tikuze kozo kuti uze oti kodi kunja kulizopatsana mabando zidakalipo benzi koma sulu paona anthu aja amene amankhula mwano mukazumula kumaita kuona kuti mkulu sana ajetu ndivuto njala lusiyako ndivuto la njala ndivuto la njala anthu wanjala kwayambitsa njala banda njala chifukwa munthu amene kuti munthu akupanga akutsutsa zinthu zochita kuoneka kuti sizoyenera kutsitsutsa koma wasanga kutsutsa number 2 munthu akulimbana ndinu banda foti muyankhula chilungamo chifukwa chakuti akudziwa kuti inuyo simumpikira akutali kaya kuti ndakutseti hayi kwanda ndani tsiku lina kuzangotopa basi koma ife sitingatope iya kutopa kwendi umene uli apa ndokutu kuti sinatopa kale pano akunena wanda kuti ife titi mutsuka mkaka yetu kuti osakhala amene hoti current yapweteka ayapitsa yake exactly and no one is forcing you to watch it komanso you don't want to watch it sibwino kuopseza munthu foti akuyankhula chilungamo pokapokana kuti hoti current unena zabodza amakalana kabwera pano uzanena kuti mumana misakoti bwezisa kuchoka koma kani sabano zachilungamo munthu amatsutsa pano amakuti akutsutsa chilungamocho takhala pano zakatuza mbiribiri timafufuza mfumu nkhanisi ife siti ndi loya timamuza tase nkhani ndizi mapepala ndi awa ndi awa go ahead ife muona ngati taswa zochita basi banda kalata atitu muli kalata imene isu ndiyiti simumva kunjako kodi kuti ati kuli kalata imene ndiyiti ndilamba kuti yayi banda mpana anthu embera mafona kuti banda kuti alandira kalata kupita ku nyumba ya boma aya mbaliti chanjani kusisireni andayankhire ine lefi pagulu aya wanda ine ndinene kuti banda atati mwayi wampezekera chisomo chamugwera kodi kuno mpabwe yake kuno nkuchito tu andedi kuti banda kodi kuno kumudzi kwawo kodi pano mpamudzi pawo ndikuchito tu kodi akajoba iye amesama mwimbira foni banda muli kuti nkuchani sikunyumba kwake mwayi utapezeka banda kuti ba ife tisengera kunene price stand kuno mukoyota kwabasi chifukwa ndi munthu moyo wa munthu aliyense ilo ine ndananga ndimafuna pabwino so ife pabwera china chake chimene nchabwino kodi akafika bwanji mimi alimaya yapisa ndu ndamene kusokoleza ndibwerere koma malizani kwabwera price stand kuti banda zawathekera fa anthu asadandaule kwambiri hayi kulikala kodi ino moti kalata yabwera chala kutukuno chake anthu ambiri bilandira makalata kusuko kuno pali kuto komanso amene andikata akochera ako kupasali kuti angobweretsa kodi boza limene lili ukazoona zitepo chabwino nama ukangotsekula pa Facebook ati banda tuwapita ino kuipirani foni banda kuti mwapita kuli program
tali bwaji ulione kuti ile live 22 to 7 lero pa 8 March ibe sina jambule pa chisanu ya kuti muli ndi price stand paka sina ngali abanda maona pano pasambu yangu la mwamba leo sina mlema aka kuna mwamba maso masiku onse so masuku banda masiku onse hayi ndiye kalata iyayi kalata ikabwera ife tikabona konko kunyambado konko ndi program ya bishop inu musokoneza inu musokoneza koma kuti timakamba za mamemba mwisokoneza kwambiri komatu ine ndimanenedwa nziko muno ndikungosowa 3 weeks banda nkoneka kuliro ukamuzu central ine tundaziona anthu MCP yampweteka ndi timutama kuma ndachita ngozi anthu afana MCP afumu ngozi koma ine nauza amayi kunyumbako ndine ndemwe kuti khalani ndi mtendere zosalimbana nazo chilungamo siti chimadansi samaphipa komano I think ntchito imene tidayilowayi tidazindikira kuti olo kungovala masilipasi kuyenda alimaona afutikirapo masilipasi kungoti olo the other day ndimayenda I walk sometimes kunyumbako kwina ndimira mupita kuti tete hayi ndikuongola miyendo ndiyenda akamena mafuta akuthera kani imagine munthu uli ndi zifukwa zambiri zoyendera osati ndikuti ndiwowavutika yani ndiye imene mafati thane nayo chifukwa kumachuka kwambiri ndiye mafati kugwira ntchito wano banda amene mapangira manda amakuonani kwambiri ine ndine mboni awanda anthu amakuonani kwambiri nthawi zine samangotsala kumva zimene anthu ena amene sakonda amakondani so kufunsa kuja kuti ishi mwina kapena koma ayi asadandaule munthu angamakwezedwa palibe amene iniyo mkhozo dandaula mokwezedwa ayamamva bwino ndefe ndipemphero lathu tingati kukwezedwa kwafika ayi ichitika ndi amegafamuwa afumu chifawa kundisokoneza amegafamuwa nanga mpaka price tag amegafamuwa akunena kuti anyamata amene anakatenga ndalama sakuwezawo akuti mwatilakwira ena tikakusumira ena akuti kumene kula mtsogolo amajoba ndeuti mkulu wina amafuna yimira president mbuyo ndi anadzapeza kuti wali ngati kulowera ku DPP ku kena kupita ku MCP adakamatiza ku MCP mwina ayamba ndani ayabe okay amfumu kazi apa anthu ena okay so kumene kujakweti ngongoleja inali ali okay so kuli anthu ena ndali menene kumene kujako adatengadi ngongole iyo akapange ulimi yawo ena mpaka nadazala chimangena nakagulitsa mpaka anakwene fala you understand but nkhani imene mabwabe pachapa inaliyo kuti kuli anthu ena sadabweze ngongole nde nkhani ja imakhanga tiyopanda umboni first deputy speaker adauza nduna kuti usamangobwera muno makamba nkhani takatengeni mayina amene wabwere muno kuti yadziwe kuti ndi ndani anthu amene ali pamene popo nde list chadabwera mene muja malingana ndi mene anapemphera a first deputy speaker anduna award awo mai Rosa Mbilisi adamba uchoka wakuti adatenga mwakuti uyu akwezako uyu adatenga mwakuti usadambe nkubweza nkomwe nde ena mwa anthu amene anatchudwa pamene popo ananena kuti iye amatinyazitsa nde tikupita ukasuma akasumira ndani nde timati kuti auze zinthu ziwiri auze choyamba kunyazisidwa kumabwera pamene chimene chanenedwacho chili chabodza if you have been defamed nde kuti what has been said chabodza komanso there is no justification yonenera chabodzacho in this case a defense of defamation imakhala ndi justification zinali zoyenerera kuti anene zimenezi so you can't say kuti tanyazisidwa pamene panali chicholinga chimene zonazo zimachitika number 2 anthu amene akuti akafuna kukasumawo sakunena kuti mwatilakwira ine sindili pa listipo mwanditchuliraji mlandu sakukana apiya no koma kuti zimene mwanenazo tanyepsa m'maso mwathu mwatinyepesa m'maso mwathu. Now you must first argue to say kuti zimenezo sizoona nde mwanenaso zinthu zoti sizoona nde anthu aziziona bwanji koma ngati pa listipo ulipodi udatenga ndalamayo
nde mu parliament muja muli privilege, the absolute privilege of ma deliberations amene akupanga sungasume ka even anakhala kuti zimene kunazija nzaboza sungasume. But in this case, because you didn't argue on the actual list, you argued on the say kuti chief, this one I don't know, I'm not a lawyer, chief, but I took some time to do a research and study. This one cannot hold. I believe it. Amazoba ndanza. Amazoba ndanza ora? Amazoba ndanza munamizana zimemusana kumene kokozo kuti you have been defamed. Basis ya defamation palibepo. Asumira ndani. Asumira ndani. Chifwa zimene akuwerenga zija a minister ndi office siyambirizi. Ndi office ya minister imene amata usina nduna kubera wina. Ndi atangoti akasumira mbirizi lero mangu kala nduna ina asumira ndani. Koyamba imene chana dutsa ma stage ambiri pali ya major committee kuti katuka mene kuchako ndikati ya moto manager. Anthu a parliament aja so kuna atanga fika bongo itenga kuti munthu nduna yako simukamba ndi mabanga tayakana ndi matichito mwanu mwatatumiza kutanda uzina anthu aja chimene amachita amachidziwa. Ndi mafuna ndapemphe kuti yopeza parliament ndi kumaopeza anthu kuti ayiponera kuti atiyalutsa imesigwira chifukwa amanena kuti ayi ife sinatenga ndalama tinatenga zipangizo yetu kuti munthu kulemeratu anatero asimbi pili kuti mmawerenga katundu kumene mawerenga takuto chimene ulina ndikatundu kumene chikamati munthu inu olemera $1 million sikuti wawowewe ndi anthuwo ndalama adanena zija ndizenizeni ndithu ndi akamati ayi sinanga zimeje kukhangati kuti natenga kashi ayi namba 2 amene wawa atibisira mbiri kodi yamwe sana nichule zinanga palibe kwa zona banji langa palibe chifukwa nakhala kuti ine langa palibe ineso nakanena kuti anga angondikirapo langa poti sinatenga ayi kuti sei kuti banji chimwemwe chafumuka mwamwe ikapo koma sinatenga koma ngati pa list paja pali dzina la munthu amene uchayo anatenga kodi woyipitsayo poti akunena chilungamo wayipitsa mbiri yotani ine tu ndimaona ngati chimene Amazoba ndanza wangachite asake ndalama abweze basi nkani atapo iyi sigwira yoti zikukirana anthu masiku anowa sometimes anthu amafuna kuoneka ngati ndochenjera ndotani sometimes ukamafunika so kuti uoneke ngati ndochenjera umatha mapanga expose ka kusanje andamuvane kwambiri pamene popo musanamaliza afumu you need to understand the principles of truth choyamba kodi zinthu zondizoona nthawi yatithera ndi nkhani ziwiri izo titimalizire Amazoba ndi anzawo sigwira sigwira amene amayankhula parliament iwo anali ndi ma immunities there was a justification yomwe amanena azimezo ndipo yankhulazo yonse mungazipitise ku court chifukwa choti they were enjoying that privilege ali ndi ma privileges ya uje nimene yo yankhani imene makabida monga mmene feso tili ndi ma privileges pano yes fapano pali ma privileges athu timatsuka mkamwa pano timafufuza nkhanizo kubwera pano ezona ndipo wina sanganene kuti musakambe chifukwa chani takaifufuza imene kuti ikambe timafufuza kuti saikambe timafufuza kuti ikambe timaikamba that's why timanena kuti ndiloya pamudzi pano timafufuza ta amfumu tufuna tikambe izi amatipasa guidance nkhani ya tiyambe iti pali nkhani ya kwemwara pali nkhani tiyambe ya kwemwara ndi tiyambe ya kwemwara kukuchitika zinthu zamphamvu for lack of a better word sindinayankhule kodi akuti chani kodi aje chani lero aje chani I don't know ndikulankhula ineyo modereta ndikulankhula nde kukuchitika zinthu zamphamvu zake nzakuti akumene ku atolera ndalama kuposera mmene anachitira estimate ndimafuna muyambe ndiye osayambiawo ndamba zose nkhani omwe zose ziwiri yambani mfumu in terms of kutolera ndalama za misonkho zimene ife Malawi timayembekeza kuti zitiyendetsere dziko chinanga dziko timayendetsera misonkho bravo atambulasi ko ndatambulasi ndatambulasi yes Felix Tambulasi ndiye akomishona chinanga adali konko okay chisoti tipatsewo chisoti tiapatse atambulasi chifanda amene asankhidwa ndiye amba kuona zipatso zija kuti apanga bid sinanga misonkho imeneja ndimene ikuyendetsa dziko tikamanyadira kuti kuli kwatuluka budget si imene so we can choose to differ with him kuti misonkho ijayo ikuting'amba koma tikunena tsopano kuti dziko loliyende atolera
Misonkho ija yafika pamenepa ine kutsiku la lero ndimafuna athokoze kuti ntchito yabwino chifukwa ngati apanga biti ndiye kuti palipenda pamene munthu wina sana akakwanitsa kufikira ngati afikira kuti kodetsa Malawi kuti kuti 4.8 trillion sindalama zamasewera andalama zambiri amfumu zinthu zikamatheka mwamaliza aina ndamaliza ndathokoza zinthu zikamatheka pamakhala mtsogoleri zinthu kuti zitheka kuti pakhale coordination titani pamakhala mtsogoleri the same way zikalakwika timablema mtsogoleri is in the same way zikaenda bwino tiziyamika mtsogoleri samasankhe kuti mtsogoleri azioneka zikalakwika kuti kuli ndani kuli kape ndani kumene amene sakutithandiza chula pantunda paja chabwino inu munangochulira pantunda otolera undanyamata ndani koma kuti zitheka ma strategies kutani kuthamanga Felix ndakamathamanga choncho atambulasiwa kumatolera misonkho imene inu amene mukumagwisa ntchito misonkho tamaisungani bwino chifukwa abwana msonkho ndi msonkho ndi Nkhonya yes so akuyesesa munthu you remember pa nthawi yake tili pa transition paja kudapita apolisi mbiri kumene fanya kuti dalilo kuti tusintha boma ndi kumamveka kuti khanga anthu amapisirira chanchani posa chedwa pati naona Luhanga ndi atambulasi wakusaina na agreement kuti yachosani ku asilikali enawa ndi kuti kuli bwino kunthu now we need that prudence kuti here is a guy he was there anthu akuwasankha ina anakhala company secretary yes 10 years yes anthu ena amauza kuti akhale pa chimpando kwena amati kodi amene chan. Now the proof of the pudding is in the eating. Kuti udziwe kuti ndiwo salawa Murja? Ndikuti zamphamvu ndipo kuti udziwe kuti ati kuti udziwe kuti chakudya chaphikidwa bwino. Pamene kuti lero mulankhula chani. Kuti mwaje chani. Bana sinaje tsiku. Nanga ndi mungu olankhula zosapeka. Tsiku la lero sinaje tsiku. Mulankhula zosapeka. Manijana ababa? Ababa muna ayankhula chipongwe na. Akuti niyo makonda kulawa. Ziwa kunena baba. Amakonda? Amakonda kulawa. Ati ngati meachitira mkulu wina ucha. Nanga pano ndi anthu atatu ndiye kuchiyanga. Wina ucha. Ndiye pa nautiyo. 10. So padalizo kamba tisabise pano padalizo kamba atambulasi atasankhidwa kukhala commissioner general wa Malawi Revenue Authority padali ena amene adali kukayikira amatsutsana nawo ena sumina amafuna mpando ndiwo takalira kaza mbiri anakalira mwina mazilola kuti amaopa kuti akakhala uyaka vundukula zona apapa ndema akazanze osalizimene makhamulana ibele tetisi afumu so now he was put to test kwambiri talawa atambula then bona da njelo ulimo zona njelo ulimo atithandiza munthu uyu khwira tukwirisira atambulasi ndetu kuti pamene tikukwirisira atambulasi kuti atambulasi katoleni misonkho tufuna misonkho mdziko muno chonde amene timagwisa ntchito misonkhoyi abwana zimapweteka anthu akupita ukasaka ndrama akabweresa usamaoneka kuti ndama zapita kuti akulu kusaka ndrama ndikovuta tikakasaka ndrama tati ndizizikani kwabwino so pamene kuti bravo kwa bwana tambulasi timu yawo umene koko anyamata inuyo ndio celebrating you yes amalawi nthawi zina timakhala tikudandaula misonkho ndiyo palinso ena pamene tikwayamikira pali mani uncharted routes amene anthu amadutsiramo tina tinamva kuti kuli nkhani ya madrone kumene yes komanso tili ndi anthu ena amene salipira misonkho koma amapanga zindrama kwambiri somehow tidaphonya ndeti ziona kuti tikhoza kuyika monso anthu ena kusiyana ndi omwewo chifukwa pene umachita kuona kuti koma ine chifukwa ndi nalo amkaundula ndakandifinyapo akandifinyapo pali anthu ena ndithu akupanga zindrama zambiri informal market koma sapereka misonkho chifukwa kuti sitimaonako ndi pamene taonako unfortunately iwacha sabwirisa malamulo boma ndimene mabwesa malamulo iwacha mangokhala kuti ndi agency imene kungapanga yes amati kufusa za mwati nda atambulasi yes Felix Tambulasi amene tikuavulira kachisoti mwavule kuti dazili lali kulicho chikona ai nditu ai ujeni dazili ndi kati ya mpakula soni timafuna nene kuti kati ya mpakula market hakuvutawa kati ya mpakula kungoyika maujeni pamene popo basi mafuto asatha ni suli zote kwaja kumuli ndikalata waisuka jegede kisala duka bali dazili lali kulicho
Mwimaliza bwanji nkhani madzulo ano ino ambuye bishop. Tisamale dziko lindi lathu. Chuma chikapezeka tikisamale. Tisata a president azinena zina ife nkumachita zina. Tinambira bacha kutunda kucha tieni zimene tikozo kwanitsa kusamala. Kisaka kuti zinthu zapa mwamba zodula pamene tikozo kwanitsa zochipa kuyendetsa dziko lino. Dziko lindi lathu ina ndilekeze pamenepo. Vuto la anthu amene sakugwira ntchito mboma koma akuonekabe ngati akugwira ntchito ndakalipo. Pano tikukamba ma ghost workers. Pano tikukamba pano ndipoti akuwerenga kuti no osangoona pa pepala koma anthu amene ali pa pepala awo tikaonenso pa ground. Nde akapanga estimate akuti ali a 68%. Pa 68% awerengapo anthu 196,000 anagwira ntchito mboma out of 286,000. But already apeza kuti pali anthu ena akuoneka kuti ndaphunzitsa adatumizidwa madera ena ake kulibeko. Akuoneka kuti anthu ena akadapanga resign adapita mpaka nakunja ku mandama ikulowabe. Now funso ndiro kuti uku kuma systems amaoneka kuti akuyenda bwinobwino munthu wachita resign nde kuti wapereka kalata yako ndasiya ntchito sizimakafika mpaka na kupero ko bwaji imakathera kuti resignation iyo kuti kupero ko akuonekabe kuti munthuyo ngogwira ntchito. Anasiya ntchito adapita winga koma kutamba kuti ku account kwake ndrama za boma zungolowa ndangati angabwere kuna kuti boma choose kaye mundilipiratu sinimagwira kwere kwa nthawi yangu angocholera mukathe zulo angolandira titi ujeni notification ID zona koma mufasiya adasatira dongosolo lose kuti ndasiya ntchito ndasita systems yes koma kulipira ikuteka yes kwina ko ikuonesa kuti adasiya ndiye paliso ena mwadaladala amayika muena amene amayika muena 25 imene yoyo kodi amapindula ndi ndani ni ma ghost workers iwa first mezi chief system siyopepera pali wina amaichita manipulate amabisalira kwa enawo ndizolinga zokuti yeye ali ndi yake amene amaziwa kuti awa amalowa amajana katikati yes akujaja katikati katikati kawe atafumu ndimafuna timalize nkunena kuti austerity measures kalata imene yabwera ndi matachunda akrifi chunda ndi yabwino ndi yamphamvu taombere m'manja zikufunika kuti titsatire nkhani tonse tigwirane manja akati ulendo umodzi ndi umodzi yes osati wena azibweresa kansi osakakwera ndege chief secretary osadadziwitse iya kuderera kumene yes pomalizira tayamikira atambulasi kutolera misonkho si chinthu chamasewera koma ndigwirizane na amene wanena kuti akatolera nkutikira mbalemo chonde tizikawana bwino kumene kwa misonkho ndiyowawa kuti wayamikira akutolera bwino sakuyika nthumba ya amalawa afuna aone kwatumikira misonkho muli misewu ndilande mnyula izimu zofesa chisoni mufunika kuti atakonza ndalama zake nzomwezo ndiye tikayika mbalemo tizikawana bwino zizipita kwa ena kupita anyamata breakfast show yako South Africa matiseka abula uchoka pa ujeni pake yaupita huko Malawi ni president so kunoso kuli media zita kumangulizana media to media oyi yaujenya mena amanyamuka president anachambula president kumaseka ndithu mwaona athu angonyamula jacket akakwera ndege awa mpaka na gando kuona mwauzo jana au South Africa asamabageza tizibanga zatu asamabageza ife mwambo masiyana ma protocols ngosiyana sintafanana ife la mapoza kafuna zikwela njinga ya moto pesizo akwele kafuna zienda basi wathuyo amakachita masairuti kaya kama amatu ezo zona siye andanyipata serikali jama kaula ali kuchito sabi na kuchito president watu is a commander zona ameda akamachoka andipenda eti akawatha kuimba phone atulankali timati ni manamba plan koda mwene hii maenda bwaji kuma kungoona picture don't have a full story. You don't have a full story. So you can ask us. So if you're watching us, we are live on Facebook. We are talking to you. Let's speak in English. So you hear us for avoidance of doubt. Sometimes all you need is pick up a call and ask what's going on there. We'll give you a full story. But you guys, you're watching a video and you think you can make. You want to just you can embarrass our president. You can do better. No, our protocol. No, the protocols are different. You can do better. Kunoko tilindi mtsogolera kamachoka. Tilindi njia zake zimene zimachitira. Watu kunosanga ngokolekera watu kunosanga ngokolekera oyamba sosia sikuyamba ko ezona tinene tuchilunga mwene they are belittling us. They think we are too small, we are what, therefore. No, we are not small. We are a sovereign state. We are a sovereign state. Respect us. We have our own way of doing things. Yes.
So if in South Africa, if we don't understand things how they are happening in Gauteng, whatever, we'll call you. We saw this Ramaphosa was doing this. What's going on? But we So don't, give us we a- don't even mind. Hey. But don't start middling whatever, and you think you clever. Why? Because your economy is big or what? Come on, guys, let's respect each other. On that note, from all of us, from Scott Road, it's bye for now. tidzifu sana. Ukawelenga nkhani. Nthawi yake. Chabwino. Pamene tumafuna kuti titsindike kuti maiko ali njira zawo zochitira. Ku Benin mtsogolera kamachoka ali njira zawo zimene ena amapanga mahachi. Ndiye ife King Charles amakwera zikuku. Izona. Muzauza ya musakwere zikuku mukuzuza ziwetu. Izona. Zikwera ni magali musama mahachi aja mukwazuza. Tipatsane ulemu. Ndiwo amakwera mahachi yawe ndiya zikuku za mahachi. Tipasane ulemu. Ngati kala nali nthumba tionetsane basi. Pamenepa musamvere awa.